Kadokave aphan tame aphrangsi Karbi New Year kardom pajirlo kadokave aphan tame. Lasi nanglitum tame pini neli paklang ponji labang ke program kelang nangji ladak Hirili along. Lasi nangtum tame nanglang pontha. Kecheng lapen kejut along tame nanglang ponji aphansi choningri parpiklo. Kedon Rongpi ahin pen nangchoningri-lo. Nanglitum tame. Lasi nanglang ponvek tha. Lasi non damde lang he. Ne jirpo aphan kanghong lang. Lasi jirpo te jong chesik tanglo pute netum kebarlo. Hirili program kelang nangji dei. Lasi nanglang pontha te dei. Dei. Mo nanglang bom dei, nangpaklang bom pon te dei. Non abang ke ladak Mirabati nangle-etlo jo. Mirabati alongsi dolo. Le aphrang po Hirili. Lasi nanglang bom ladak Mirabati along jo. Ave jang sirma dukan alongsi do. Lasi le aphrang po, lasi nanglang bom dei. Kecheng lapen kejut along tame nangtum tame choningri parpiklo ladak. Mirabati alongsi do. Nanglang bom te dei. Non abang ke ladak Hirili nangle-etlo. Lasi arlo ta nangpaklang ponpo, lasi nanglang bom ladak jo Hirili a. Nanglo jo. Ladak nanglelo Hirili along lo. Lasi nangtum tame nanglang bom lapen kecheng lapen kejut along me. Nonsi nangle lang me tum me. Jo, ladak Hirili along lo. Arlo lo dampo dei. Lasi nanglang bom te. Lasi nanglang bom dei te ho. Monit dopik jo. Halapu abang e, lun ilun loklo jo, lun ilun loklo. Lasi lun ilun loklo, nangpaklang ponpo. Guys, non abang ke program chengbomlo. Lasi mo nanglitum tame nangpaklang ponpo, Tissopi Entertain atum aphan me, nongnam machethang nai, actor actress tame nangpaklang ponpo, non chengbomlo jo. Pulo dei. Paling dopik bia. Nangpik po dei. Aku ya, jo. Nangning kosong no? Ning arongpik ni thik he. Oh. Ning chingki ko, stage ko, event ko. Oh. Ko itu chingki pik ni arongpik ra. Lapen netum tovar kevang meng dikdar thang ave ke dei. Oh, ave. Oh. Dikdar ave. Larang. Oh, oh. Choro ni nang kola porni pi po. Dei. Oh, sir, pini ladak Rongnagar, Hirili along mane kevang pen, nangning arong ma, sir? Oh, oh, sir, itum kevang, tovar kedam along, nami sik sir ave ke dei. Nang lagi YouTube channel, oh. Gideon Rongpi, sir, nang pini viewers aphan pu ma, Gideon Rongpi channel along. Gideon Rongpi. Oh. Aphan subscribe ik tha nanglitum. Lapen, oh, Karbi Entertainer aphan abang ke tengne rina, tengne rina. Oh. Gideon, oh, nang. Gideon Rongpi ko nang. Oh, Gideon. Gideon Rongpi aphan ke nanglitum subscribe tha. Alangli chepaduk o lata. Langmesen, langmesen vlogs nangpaklang. Thank you, sir. Acha. Acha, sir. Pini ladak Hirili along netum kevang pen nangning arong o an ma pen ta. Oh. Tovar kevang thang sa ave ke dei, sir. Kevang, sik sak ave. Sap so sik sak. Tovar sap so. Sap so sik sak, sik sak hoi he. Kami la-an thang the. Hospitality mesen. Kami la-an netum ana invite tame. Pene invite tame. Pen hospitality ta ning sap pegang. Kalang ma. Sir nangli ke? Solo. Paning nang non first time mati dei. Nangkang ko ning arong lo, ilong lo puta. Dei listen. Sir la, neli channel along viewers aphan pini son nangpi. Oh. Kardom sabonta, alangliphan ta support dun tha, alangli ta chepaduk. Lasi sop ta cherap serai na. Lasi subscribe tame. Choro sir, banghini aphan tame dei. Oh. Ningkan mi kardom. Dei sir. Oh, non nang Karbi Entertainer along director sir. Topu ni phan ta sir, nang pini kevang ke ladak, nangning koson. Ning arongpiklo, athema neli area pilong le bilang mati. Chenglo pini bang. Ning arongpiklo, dak arat aphan ta nangcherap dun noi ekdom. Ante ha chopha puta hini. Ekdom choro parlo, kadu. Sir, nangli first time lo, pada kevang? Oh, first time neli kevang chenglo. Tovar abang thangpik ke dei. Tovar abang ke pulo. Sabo. Kedolo Karbi Anglong ke. Chetong AC ke-ong ma sir, nangtum pini kevang ke. Chetong six jon le ke. Oh, athema ai to. Bang educated lo team. Oh. Team along bang an nang. Team members kata mane 22 le do. Oh. Team si non active. Oh, kenang. Sir, nangli apor nangchipi do apor nangli choro parpiklo. Gideon Rongpi, sir. Gideon Rongpi a channel aphan tame subscribe kadokave arat atum ta nangli ta padukpik. Subscribe nang de. Tengne pin subscribe nang. Alanglitum video ta subscribe ta mitha, subscribe de lang bote. Ado video lang maybe stick on. Gideon Rongpi ta de, tengne subscribe nang. Thank you, sir. Choro de. Cha guys, labang pini la amei ke kejutlo, ladak Hillary Rong program ke, lasi tame kedamji lo ulang, lasi damji po. Ani, non nang ke kejut apor mati di, lasi neli along kelang atum amei lang nangpupi tha. Alangli channel aphan ta subscribe tha ho, like, share, comment bang tengne non. Choro ni nangphan. Apor nangchipi do nangpot. Then in tha. Acha guys, pini a video ke kosonlo. Lasi pini a video ke kepajut-iklo. Ajo chikak lo, aphi ta inut ta avelo, aphi along ta. Lasi kepajut a video lo. Lasi guys, nanglitum tame la Gideon Rongpi a channel along mate nangtum subscribe dam lang bote lapen subscribe tha, lapen nangtum jirpi jirpo aphan tame share tha, labangso video lang mesen bote lapen like comment pi tha. Pini a video ke la-ansi kangton-iklo. Mo next a video bang chetong thu nang. Lasi neli vlogs ke an thek-oi, neli tame kecharli lang mati di. Lasi pini Karbi Entertainers atum aphan tame nangtum theklonglo di. Lasi nangtum tame theklong na dolo, theklonglitum na doji mati di. Lasi alanglitum tame Karbi Entertainers atum tame support dun tha. Tame chini gor pilo. De guys, pini a video ke la-ansi kangtonlo. Labangso video lang mesen bote like comment pinon lapen share non jirpi jirpo tame. Happy Karbi New Year. Kadokave tame Karbi New Year kardom pajirlo. Te pini a video ke la-an lo, nelitum tame Halloween. Pini ke hem, non mang ke hem chedampo. Neli rong ke Chokihola, ladak abang ke Hiriri mati hade. Lasi neli alangtum tame Karbi Entertainer tame chetongdunlo. Lasi nangtum tame chepaduk pilo. Lasi nanglitum tame new channel aphan nang support dun utu hode. Nang chini parpiklo kadokave tame. Jo, lapu ne jirpo atum pen. Jo, lapu. Alaga. Busy bik bik alanglitum tame he. Lasi non mang ke kedampo hem chepangno-iklo. Then time mo next a video bang chetong thulo na. Kadokave aphan le.